Ewo eh, my people, my people, kasala don burst. Tori wowo, chao. All the Edochies, they no dey happy o. My people, make una come hear matter, I beg of you. My beautiful and amazing main nation wey una dey. Quite sure we know right from day one that the Edochies has never been contented nor happy with our Queen May's growth, success, and everything wey Queen May don achieve within a short space. But una know wetin wey dey happen right now? Una remember when Queen May brother-in-law, Leo Edochie, Port Harcourt High Court give am 30 working days to do the needful. Im dey lose everything. Pakampum, everything wey Leo Edochie don get, because what? Im papa no do the needful when he had to do it. Because im papa give am Queen May property, Queen May land for Port Harcourt. The land wey Queen May papa gifted to her and handed it under the care of the patriarch. The patriarch now, when Queen May was married to Yul Edochie, for im mind, ewe nyo na ga. No place where she go go. Na here where she go dey grow old. So we can do whatever we wish and want with any of her properties. Na so Papa Pete Edochie, without the consent of our queen, he handed over a large, large portion of our Queen May, her inheritance, wetin wey she is supposed to inherit from her papa. Papa Pete Edochie, e give am to im okpara, Leo Edochie. Build your mansion here, my son. You be my first son. You supposed to be the one to show your other brothers the light. When they see you start like this, dem go wake up, sit up, and follow your footsteps. Then everything was going very well. Everything was rosy. But guess what? Na one thing bring to the other. Now, our Queen May and her legal team, they don talk say enough is enough, and which majority of you, una don watch that video wey e don talk am, no be say dem say Leo Edochie right now, e dey lose every, every reasons because of the land. And make I tell una something, because this matter, e don scatter. E don take U-turn. 360 degrees turn, na im the matter don take. Leo Edochie, they gave him initially so many options wey im fit do so that they will not get to this level. But Leo still was believing, how will May Edochie do this? Ah, ah, enough it now. Na my sister-in-law. After all, no matter anything wey my Yul get, she marry for our place. Na my younger brother wife. Leo Edochie, he did not take much of the things wey Port Harcourt High Court put for table, gave him as solutions. When Queen May legal team, they say, okay, let's come to an amicable situation where we go talk things out and iron it. Leo Edochie, exactly, exactly, my people, the same way, modus operandi wey im younger brother dey behave, Leo Edochie dey behave am. Exactly. They are very proud people. Dem dey carry pride. That pride wey no dey carry dem go nowhere. My people, make una listen to matter. Matter scatter. Theo, una know Theo now, Theodora, Leo wife. Make una listen to matter. That pride wey dem dey carry, na im don put all of them where dem dey now. Queen May legal team said enough is enough. Na una dey owe, na una wan put condition, and dem no dey do am, e no dey happen. It cannot happen. My people, my people, before Leo now wan say Jack Robinson, una don see am, 30 working days. But guess what? Like I said, matter don scatter. Like you all know, when our Queen May She used to be fully in the Edochie's family. She and Leo Edochie's wife, they used to be good friends. Leo Edochie's wife, she used to make as if the way wey the patriarch dey like Queen May, as at that time, e dey provoke Leo Edochie wife jealousy. So now, my people, make una listen to matter. After wetin wey dem don rule for Leo head, Queen May sister-in-law, Theodora, e rush reach out to Papa Pete Edochie, "Daddy, daddy, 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 you no go tell me say you never hear wetin wey your best daughter," na so Theo dey tell Papa Pete, "your best daughter dey do my husband. All wetin wey we don labour for in PH, our name, our reputation, our class, dem dey respect us. But you see, your best daughter-in-law, see wetin wey e don do. E don carry our body, our everything put outside. The whole world knows everything about us, daddy. Something must be done. I no go dey fold my hands. My husband, e no go be the only one wey go fall inside this. He is not the only one wey get fault here, daddy. You know wetin be that one? Our mansion. You remember how we struggle to build am before wey Leo start to dey get this oil job? We know wetin wey we pass through. Our everything go just waka. Daddy, I no go close my mouth if this one happen. I no go close my mouth. My husband and I, our pikin dem nko?" My people, my people, una listen abeg, because this one shock me. Papa Pete tell Theo say make Theo cool down. Make Theodora cool down. My people, him tell am say woman no dey shout. Let alone when you come to talk, you speak with like a woman, like a lady. Theodora come dey beg the patriarch say im dey sorry because she dey highly, highly nervous and very, very much she no know wetin go happen any day, any second for them. E be like say the world wan end. Say because the patriarch no dey for their shoe, because the patriarch feel say Leo don build house for village. So the patriarch come talk say, okay, if the worst come to the worst, Leo go stay for im house for village for some time before im go prepare, pack up himself again, start to look of another kind of lifestyle wey im wan live. Something wey Theodora and their pikin dem, dem don reject and frown and say e no go happen. Say their life, their friends, their everything is in Port Harcourt. They are used to Port Harcourt life, and no be only Port Harcourt lifestyle, but the place wey dem dey stay na GRA side. So dem don talk am say they are used to that kind of lifestyle. So nothing go make dem go back or go down to wetin wey their class dey right now. So this is why Theo, im don stand gidigba say as Leo Edochie dey cry one side, im say im go meet Papa Pete Edochie. Im don tell the patriarch say dem no go close their mouth. Say that thing wey dem know, the whole world will know it. My people, my people, this is Theo. E dey tell the patriarch say dem go open mouth talk everything. After all, wetin again remain for dem? If im husband lose everything, wetin be the thing wey she go say make she close her mouth? My people, Theodora, na she dey talk this one. Im tell the patriarch say make the patriarch know say she has been an obedient daughter-in-law since. Say anything wey the patriarch tell am, na im she go do. But now, when e have to be with im family, she no dey see even the yall. My people, make una dey listen o. Even the yall no dey come to support im elder brother, knowing fully well wetin dey at hand. Say yall, the second time wey im brother call am, yall tell am say im dey for set, im dey for set, im go call am later. So the brother is not getting that support, that the energy is not being the same. The same energy wey Leo waka go pay bride price for Judy Austin that time, support im brother. Now when it is his turn, he no dey see anybody around. Say Leo Edochie no go fall only him unless she no be Theodora. Say as this go happen, she go make sure say she carry body waka. She knows the original ogbonge podcast wey she go go open mouth talk everything for podcast. She no send anything wey wan happen, make it happen. This is Theodora o. Say after all, our Queen May, she don leave Yul Edochie, she is living a better life. She no want that for herself. But if the case should be, she no send, because no be only her and the husband go pass through all this. After all, Leo never for one time beg the patriarch say he wanted the land, say the patriarch gifted him and assuring Leo that time say nothing go happen. Shey na May? May no dey talk. She no dey talk. She no dey talk. Collect land, collect am. She no dey talk. Where she go fit carry you go? Tell me make I know. This was what the patriarch was telling the first son that time. Collect land, na me give you. Where you think say May go fit carry you go? No, let me know. May Edochie was given to me by im papa. I dey like im papa now, and na me dey tell am wetin wey she go do. And you see am with your younger brother, dem marry, dem dey live their life for Lagos. Dem no go for one time come Port Harcourt come live. So collect land, use am, start up your life. My people, una dey see? Oh God. Another person thing dey sweet dem for body, especially the patriarch. To take and possess possessions that are not his, e dey sweet am. And the worst part of it, my people, na how the patriarch get so many things for his name, but he no dey satisfied nor contented. He always wants what isn't his. Una dey know how this kind of people dey be? Unsatisfied, insatiable. My people, e no good o. E good make you get small anyuku, but big one like that, e no good. Big eye no good, big eye no good. Big eye don carry people dem to things wey dem no suppose to do, and then dem dey live to regret am. Look at Leo Edochie, my people. If I look, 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 I say, wetin be this? So anytime from now, Leo go dey homeless. With this hard economy, na the thing wey dey scatter Theodora head, wey she dey think say for this hard economy, wey cement e be how many thousands and thousands of naira. So how dem go fit start to build another thing, even to price land? She no fit even start to dey think of that. That is why she don open mouth tell the patriarch say make the patriarch no worry. If the patriarch no change things, she dey go podcast, go open mouth. She dey go tell the whole world everything and more. She no get anything to lose at this point in time. Make una listen, my people. Na so the patriarch tell am say, ah, Onne, so na like this. My daughter, cool down. Everything never lose. We still get days, weeks for our own hand. Don't worry. You think say I no dey do anything? I am doing so much. Since wey this news come, I never stay one side. I dey make sure say I carry all my tentacles, my connections. I spread am everywhere, and I'm getting high hopes and expectations. Don't worry. I never dey this serious for any matter. Remember, your husband is my first son. How you dey expect say me, Pete Edochie, go dey for life, see my first son, make dem do wetin wey dem wan do am? E no go happen. But that notwithstanding, na Papa Pete dey tell Theo, I want make you do something, and it's going to be the last one. Una listen, abeg. Theo ask the patriarch say, Daddy, I no wan put my hand for anything. Wetin be that? He say, you must do it for the betterment of you, your husband, and your pikin dem. It is very simple. You no go even have to do much. Theo say she no wan do anything again. Say make Papa Pete Edochie no send am any message, please. Say now her head no dey for message. The patriarch tell am say if you no do am, if all this thing wey I dey try, e no get head, make you know say na you cause am. Hey! When Theo Edochie, which is Theodora, she come hear Papa Pete Edochie tell am say this na she suppose to do am. She say, okay, Daddy, let me know wetin be that. Papa Pete tell am say, I go give you something wey you go carry go drop for May Edochie. You know say she no dey for town, she no dey Naija, but anytime for now, she go dey show. So when you go there, just make sure say you play your card well. Beg dem make dem give May. Say you are not able to see her, but you are so happy and proud of all wetin wey she dey represent as a woman. So you want to thank her because she is paving the way for so many women. But you have to beg, make dem give am to her immediately she comes. You say, "How I go carry do this one? I no go fit do am." Me say you go fit do am. If you play your card well, you will do it. Wetin dey inside? Wetin dey inside? You be woman. You be woman. Do as simple as I tell you and just be innocent looking. No go dey ask many questions. Do am calmly and coolly. Make it look natural. Make it flow. Theodora say, "Daddy, wetin be my gain for me do anything?" He say, "Plenty things. You do this, May Edochie touch am. No need make May Edochie open am. Once she touches it, you see all these things for this court wey we dey go up and down. You go see how she go be the one to call her legal team, call Leo Edochie, beg am say, 'Please, it was a misunderstanding.' And not only that, many things go start to dey take place. This thing wey I dey tell you now, na something wey on a normal day, I for use my hand go do am. But as situation and condition dey, if I do am, she go suspect me. She go suspect me. But you are a woman and she's a woman. You do it calmly. Nobody go suspect you. They will feel as if because May Edochie is standing and empowering so many women and you are happy, so you want to thank her for this. That is all. That is all. Chikena." Theodora say, "Ah, Daddy, you make sense. So na true o, na true. As you talk am so, na so I go do am." Where the thing dey? The pastor tell am say make he no worry. Say his, as in person wey dey live with them, go give Theo before she leave. Na so Theo one time, my people o, she carry everything keep. Say she dey go meet Queen May. And then he know say Queen May no dey o, but he go drop everything. When she drops it, so that as dem tell am, Queen May go just touch am, only to touch it. Say, as in, na who bring am? As she go just touch am like that. Before dem go even tell her say, na your sister-in-law, she fit don touch am. Are you guys getting it? That is the koko. Na your sister-in-law bring am. Which of my sister-in-law? But she go don touch the thing. And once she touches it, chikena, that is nke agala. Queen May go start to dey behave as dem want. My people, una see say the patriarch no dey sleep for this matter? Una see say the patriarch dey waka all the ije, all the waka dem. Make she make sure say they yield profit and these things work in their own favor. Make una dey notice all this one so, because this is exactly what is going on right now. Papa God, oh, please continue to see our Queen May, because they no want sleep for this matter. They no dey happy as Queen May dey smile. They no dey happy at all. Theodora carry body waka. But guess what? Just guess what? I will always say it, that no be just because it's our Queen May we are coming here and saying things. It's because Queen May is a special woman, my people. Because Queen May, there is a way God made her, ordained her in this life. And there are some certain things, message, and even some certain kind of thing wey Queen May supposed to do, wey nobody fit stop am. Nobody. Even the way Queen May reasons in her mansion, people dey wonder. People dey wonder, say, "Ah, this woman is extraordinary." No be normal woman wey dey see for street. She no be that kind of women. Can you imagine? I have said this before, that Queen May Megad, the aboki wey dey, the chief Megad, that man no be ordinary Megad. Oh God, that man no be ordinary Megad. The one that used to stay midnight, dey watch gate upon CCTV, upon CCTV, no be ordinary. Queen May chose the best from the best. Don't ask me how dem dey carry bring Queen May this kind of loyal, good, good workers, domestic workers and more. But my people, the man, e no get ordinary eye. Na the one, the chief Megad, the one wey dey stay for midnight, dey guard the whole compound, the whole mansion, dey waka for midnight. No be normal. Hey, my people, my people, as who wetin be that her name, Theodora come outside. She knock the gate. One time, the energy wey Theodora dey carry, that negative energy, the Megad, e don feel am. Can you imagine? I dey ask myself, some people dem get spiritual things for their body o. My people, some people are strong spiritually. I don't know where dem take their body bath. Megad feel am one time. Immediately him open door, the first thing wey tell am na say make him go back to where him come from with wetin wey him hold. Theodora shock. Theodora shock. He no even ask am say who you be. What he say, go back immediate, just go back where you come from with wetin wey you hold. I no wan ask you any question. My people, Theodora was in shock. The thing wey she carry, my people, the thing fall from her hand. Her hand dey shake. When I hear this, I say, God, you are great. Her hand dey shake. Her mouth and lips was shaking. She could not even utter a straight sentence. She could not even make a straight sentence. Aboki, him face change. Security man face change. Theodora, her leg dey shake. Thing wey she carry fall, break. My people, my people. The security man tell am say, you go pick am out from here. This is not where things like this are being kept. Him dey speak all that one for their pidgin English, for that their northern side. My people, Theodora dey shout. She no fit open mouth. Her leg dey shake. Car wey she park somewhere, she no know how to go back to her car. Thing don fall. The aboki man insist say she must pick it back. She must pick it up and carry it. My people, my people, Theodora no know wetin to do. She no know wetin to do. As she dey pick am dey put am for her car, na so Queen May sister sighted her, and Queen May cousin sister knows her very well. She sighted her from up, and she see their security man dey talk with a commanding voice. So she was so much intrigued and she wanted to know more. She go downstairs. As she reach for gate, Theodora don carry car dey drive out. Him come tell Queen May cousin sister everything. Say he no know that woman, but wetin wey the woman carry come, the thing break for her hand. Say wetin wey him feel, na him tell the woman say make the Queen May cousin sister shout, shout. Say what? Him say yes. Say the woman no talk anything. The woman, her mouth dey shake, everywhere dey shake. Na him the sister said, I know her. Na my sister, madam. Na madam sister-in-law. These people, why are they still coming here? Na that time wey she ma, she come tell Queen May wetin happen. Queen May say, no wonder. Say she already knows because her legal team don tell am, don inform am say Leo is leaving the mansion. Immediately, Queen May ask if her pikin dem been dey around. The sister said nobody was around. Say she just come outside from veranda side. She come sight, come see person wey she know. Say the thing happen just fast, fast. Queen May say, what? Say she no know say Theodora go get mind to come her house. Una dey see am, but she knows where all this is coming from. Him come tell dem say make dem no, he say no worry. Queen May was so happy with the reaction and action wey her chief security megad Aboki, but northern strong Aboki do. One time e take. My people, my people, these people are not sleeping. They are not even resting for Queen May matter. We no know wetin wey go happen now because the patriarch for him mind go be say Theodora don deliver and Theodora could not deliver. Una dey see am? Una dey see am? My people, Queen May don talk am say him tell her sister say make him tell him pastors all the same, make dem pray and make the sister pour holy water in front of their gate. The sister confirm that I don do everything. Even olive oil, sister, I don do. But this one, I dey in shock. My people, una dey see am? Una dey see am? Dem wan use Queen May, make Queen May do things wey dem want. Dem wan carry Queen May put for pocket. Dem no dey sleep o. The patriarch na him be the chief head of all this, but na him dey send. Anyway, I would like to hear from you guys down in the comment section. But remember, Leo, e no get time again. Leo dey waka for street o. E go waka na for street wey dem go dey. We no know how this go end because they are trying all their best. But Queen May, she don stand her ground. Please like, share, subscribe, and drop us a comment down in the comment section. Na Jesse Queen be this. I'll be back in a jiffy. Thank you so much.